Hola, bienvenidos a un nuevo video. No sé si me estará escuchando bien. He estado desde el último video que yo hice muy enfermo. Me duele la garganta. Advertencia, este video no se va a escuchar tan bien, pero voy a intentar. Eso es solamente el 1% que me ha pasado. Vamos a estar jugando defensa de super caja asesina. Después de esto no creo que vaya a subir un video bien. O sea, creo que en algunas cosas voy a subir un video un poco mal. No sé si me entiende, pero un video lo puedo subir bien y en otro mal. Estoy horriblemente... Pensé, chicos, yo chicos. Eso es así. Vamos a estar jugando aquí, perdonen. Yo ya tengo el Titanes Pickerman, vamos a probarlo. Voy a estar farmeando unos segunditos. Vamos a estar en momento farmeo de momento. Mándame apoyo porque estoy demasiado enfermo. Si les soy muy honesto, si les soy muy sincero, creo que vamos a estar un buen rato farmeando. No sé qué pasó porque yo tenía como 2000 de estos. Y o sea, yo desbloqueé al titán y acá dice que tenés que tener 2000 monedas para pasártelo. Para obtenerlo, yo no tuve, al parecer no se me gastaron las monedas. Tengo el descrito por si las dudas. Con mis últimas fuerzas. Es hora de farmear, les puedo apagar la música.
Bueno, ya llegamos hasta la oleada número 10. Tenía como que 2000 puntos al principio. Quiero ver cuánto puedo ganar en este modo. Ahora cuántos tengo. Bueno, vamos a seguir farmeando. Música de farmeo.
Bueno, creo que hasta acá terminaría el video. Voy a seguir farmeando hasta conseguir algunas cositas. Así que los veo en el próximo video. Cuídense y chao.